Youhou! Echu gant ar skol! Kloz e vez bep bloaz skol gant Hermes. An degouezh-se ho po tro da adkaout an hevelep c'hoarioù war ar porzh, ar stal-dremm livañ ha dreist-holl kanaouennoù bet desket gant ar vugaloù ha gouiet dres penn-biz evit plijadur an holl. Gant ma ne raio ket glav. Pelec'h emañ an ostaleri? N'eo ket dispar lodoù ar pesketa galin. Nag a dud dirak ar stal-dremm livañ. Da bet eur vo arvest ar vugaloù? Koantig int war al leurenn. N'adkank 'm eus ikidi evit ar c'hoaizar. Lakaet en deus e anv evit ar redadeg e seier. Faot a ra dit ober un taol diskar-pennoù all? Gant piv e vo renket ar standoù? War-dro sant ar c'hampouz e ran. Pegen pounner eo ar banerad? O plijadur o deus bet ar vugaloù.